Dyma ni yng Nghanolfan Cneifio Meirion, un o ddigwyddiadau mwyaf dy'r mawrth yn fan hyn, sef y rownd y derfynol, yr adran ganolradd ar un, mae Jake Crab o Gernyw ar ddau, Llion Harris ar 3, Mark Harris ar 4, David Roberts ar 5, Dewi Jones ac ar 6, Jack Samuel, ac mae'r tymheredd wedi codi, mae wedi slacio tu allan o ran y gwres, o mae'r gwres yn fan hyn yn cynyddu, a da ni rwan yn edrych ar David Roberts yn hedfan, heibio'r goes ôl yma ar yr oen yma. Mae'r oen yma i gyd wedi dod o'r ardal Ponsenni gan yr enwog John T.L. sydd wedi cyfrannu'n heledd i'r adran Cneifio yma yn y sioe fawr. A diolch iddyn nhw a'r holl bobl sydd wedi cyfrannu wyn wrth gwrs. Hefyd mae'r noddwyr yn bwysig iawn a Adri Advisor sydd yn noddi'r gystadleuaeth yma ynghyd wrth gwrs â Lister sydd yn cynnig yr offer. Dyma ni rwan ar stondin y rhif 2, Llion Harris ar 3, Mark Harris, ond da ni'n canolbwyntio am eiliad ar Dewi Jones yma'n hyn ar 5 sydd wedi bod yn gyflym iawn allan yma'n hyn. Mae pedwerydd y oen allan gan bawb ar hyn o bryd. Fawr iawn i ddewis yr rhangthyn nhw, ond Dewi Jones oedd y cyntaf i gael yr oen lawr. Ydi o wedi cadw'r fantais, ddim cymaint â hynny yma'n hyn ar 6, wedyn Jack Samuel ydi hwn yn hedfan lawr y tansail yma yna cyn codi y camu mlaen a mynd rownd y gwddw. Wedyn da ni'n dod nôl y rownd i Jake Crab yma'n hyn ar y stondin y rhif 1 yn oedi'r ychydig bach yma'n hyn rwan i wneud yn siŵr bod yn gorffen yr oen yma yn daclus lawr y twlla hi. Mewn â fo eiliadau nawr sydd nes bydd o'n cychwyn unwaith eto ac yn tynnu'r llinyn yna a rhoi'r peiriant yn ôl i redeg a troiwn ni rwan ar David Roberts sy'n mae David Ysgergawr yn wneud ar hyn o bryd yn bwyllog iawn. Mae David yn eithriadol o brofiadol erbyn hyn wedi bod yn Zela Newydd yn meithrin i grefft y blwyddyn dwytha ac felly mae o'n gwybod sut mae pethau'n gweithio. Yn ddiwir mae o wedi cael y gwersi mawr allan yna ac yn cneifio'r niferoedd mawr yna sydd angenrheidiol i berffeithio'r grefft ac yn Zela Newydd mae hynny'n digwydd i lawer iawn yr hogia ifanc yma. 2 wedyn, dyma chi Llion Harris yma'n hyn, y bachgen y tatŵ fuddigwr yn cneifio coffi yn ddiweddar ac wedyn ar 6 draw yn y pen draw yna Jack Samuel yn cael hwyl ar un agor y bol stodiau hirion yma'n hyn wedyn i David Roberts unwaith eto y camera'n gwibio o un i'r llall ar un o bryd yn cynhyrfu fel y fina 4 o colli'r rheolaeth y fana ar Jake Crab ydi hwn ar 1 ond ar 4 ar hyn o bryd David Roberts yn gyntwad rawn i orffen yr oen diwetha yma. Mae yna 7 yn y gorlan y tro yma ac felly mae'r her yn cynyddu yn sylweddol wrth gwrs ac ddiwir mae ar 4 David Roberts yn cynyddu i gyflymdra. Sbiwch pa mor gyflym mae'n mynd lawr y stodiau yna rwan. Mae bob peth ar gynnydd yma'n hyn. Mae bob peth yn cyflymu ac yn prysuro tu ar diwedd. Fawr iawn ar ôl rwan. 2 oen yn y gorlan. 1 lawr yn fanna i Jake Crab. Ac wedyn gan i weld, mae o allan efo'i 6 oen ar hyn o bryd ar 5. Da ni'n gweld Dewi Jones oedd wedi dechrau'n gyflym iawn. Yn mynd i mewn rwan ar gyfer yr oen rhif 6. Allan â fo, yr goes na i fyny i gael rheolaeth ar yr oen, colli'r rheolaeth ar chydig bach ar hyn o bryd. Oedden ni'n gweld Mark Harris yma yna, buddigwr y cystadleuaeth coffa am Louise Owen. Bydd o yn mynd i Zela Newydd y flwyddyn nesaf o'r adran iau i ddysgu i feithrin i grefft, i berffeithio i grefft. Bydd o'n dod nôl fan hyn i'r sioe fawr yn ddyn newydd. Ac oan, da ni'n troi at Llion Harris agor y goes gyntaf yna ac yn mynd rownd y tansail. Wisio 1, 2, 3 lawnd y cefnau, neu siw fydd o'n gorffan yn dda, ond David Roberts wan ar y stodiau hirion yma yn wych yn dydi. Ar gwlan ar rwan, dydi'r gwlan i'm yn cwmpo i ffwrdd, mae'r gwlan yn hedfan i ffwrdd o'r ar yr oen yna. Dyma ni, unwaith yn tro, 1, 2, 3, fydd gan David Roberts yma'n hyn ac fydd honna i mewn. Yr un peth yn wir am Jake Crab. Jake Crab a David Roberts, drawiad am drawiad yma'n hyn ar hyn o bryd, a da ni'n gweld y Jake Crab yn mynd i mewn yma yna. David ydi hwn wan, lle mae chydig bach o wahaniaeth rhwngthyn nhw, rhyw 2-3 trawiad, ond mi allu bob peth yn newid efo'r ddafad diwetha yma. Ydy mae'r seithfed allan gan Jake Crab a David Ysgergawr, David Roberts. Mae'r gweddill yw chydig bach ar ei holi, felly mae rhwng y 2 fachgen yma, un o Gymru, y llall o Gernyw. Jake Crab ydi dod o Gernyw, ond mi gawn ni olwg rwan ar Dewi Jones yn wedi cychwyn yn gyflym iawn. Mark Harris ydi hwn wedyn lawr y twll efo i oen ynta. Clirio'r stondin ydi gwaith yr trinwyr glân i gwneud yn siŵr bod popeth yn berffaith ar gyfer yr her y cneifwyr.
A pwy da ni weld o fan hyn yn gorffen y goes ola yma? Wel, Sion Harris unwaith eto. Mewn â fo am I seithfed oen rwan, ond yn y cyfamser. Lle mae'r camera mynd â ni I 5 ar un o bryd a Dewi Jones yn mynd rownd y tansail ar yr oen diwetha. Rwan ta, lle mae Jake Crabb ar ni. Ar 5 oedd bynnag, Dewi Jones yn dal yn mynd rownd yr ysgwyn gyntaf yna, a rownd y gwddw. Iep, ond dwch yn un ôl rwan, i'r rhif un. Jake Crabb, lle mae David Roberts ar yma? David Roberts yn mynd I giro, ydi wir, David Roberts, David ysgen gawr yng Nghyfydogi, yn mynd I giro rownd yma, ydi o ran cyflymdra, David sy'n pwys ar botwm coch gyda, wedi dod o'n un llaw, wedi curo y cwbl, Jake Crabb, wedyn y taro'r botwm coch. Wow, dwi'n mor falch. Rhywbeth lleol I fi ddathlu. Gwych.